Muchas gracias. Muchas gracias. Ozan, no puedo creer lo que has hecho, pero es que te has vuelto loco. Debería haberlo hecho antes. Ezra, estás aún más preciosa de lo que pensaba. Pues tú también estás muy guapo. Ozan, es que aún no me lo creo. Todo esto es perfecto. Yo aún no me creo que la chica de la que me enamoré de niño me eligiera. Muchas gracias. De verdad, gracias por quererme. Y gracias por elegir compartir tu vida conmigo. Te quiero muchísimo. Y yo te quiero a ti. Mírala, está guapísima. Beso, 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 beso. Adelante de sus padres. Se han besado, se han besado. ¡Oíd! Ahora queremos veros bailar. ¿Bailar? De acuerdo, vale. ¡Ah! ¡Tíramela a mí! ¡Una! ¡Dos! ¡Y tres! ¡Ay! ¡Oh! ¡Oh! ¡Dámelo a mí, oye! ¿Es la siguiente? Venga. ¡Dámelo a mí, por vale, favor! ¡Ay! Mira, se lo ha quitado. ¿Me concede este baile, señora Ezra? Será un placer, señor Ozan. Edexe, me sale agua de los ojos otra vez. A mí también me sale. ¿Llamamos a la ambulancia? No, ya es tarde. Nos ha costado, pero al final lo conseguimos. Y todo está siendo perfecto. ¡Ay! ¡No! No, no llores, no llores. No puedo. Aguanta, para. Vale. No llores, ya está. Son las hormonas, ya lo sé. Ya lo sé, no pasa nada, tranquila. Vale. Ya está, se acabó. ¿Seguro? ¿Estamos bien? Estamos bien. Bien. Se merecen tanto ser felices. Sí, sobre todo mi hijo. Es un Ruth. Ay, perdona, es una broma, supongo. Ay, el maquillaje. A mí también me pasa, tranquila. Venga, no llores. Soy Ruth. ¡Oh! ¿Se ha animado? Vaya. Venga, venga, sal a bailar. Ay, ay, ay. Neriman, ¿te vienes a bailar ¿Qué? Conmigo? Bueno, vale, encantada. ¿Has visto qué preciosidad tengo aquí?
Oye, Osan, ¿qué estás mirando? No, nada, solo velo por mis invitados. Pero parece que lo pasas bien, va todo bien. Cada vez te gusta más el señor Nassim, reconócelo. No, no, que va, no es verdad, Ezra. ¿A qué ibas a decirlo? Siempre tengo razón, siempre. ¿Ah, sí? Sí. Siempre. Siempre. Look into my eyes, you'll see it's true. Siempre te cae. Osan, ¿has visto lo bien que se lo están pasando? Necesitábamos tener un día así, ¿verdad? Por supuesto, toda la razón. Y es la primera vez que una sorpresa sale bien de verdad. Ah, es verdad. De hecho, deberíamos recordar este día para siempre. Aunque debería haberlo sabido cuando te pillé con la cinta métrica aquel día. Debería haberlo sabido. Sí. Me siento muy afortunada. No tan afortunado como yo. Severmidin, üzermidin, gönül koyup gider miydin? Yollarına kurban, gözlerine hayran, dilinde dönen tek sözcük olsam. Yaralı yüreğime, üstün düşlerime, dalgalı denizime damla olsan. Sever miydin, üzer miydin, gönül koyup gider miydin? Anlarım tek söz etmesen de yanına kalmaz ki kar günahı sende. Oyunu bilirim. Anlarım tek söz etmesen de yanına kalmaz ki kar günahı sende. Peşinden koşamam. Kapında yatamam, koynuna giremem, of istemezsen. Şiirler yazarım, şarkılar söylerim, belki yar ederim, fark edersen. Sever miydin, üzer miydin, gönül koyup gider miydin? Uyunu bilirim, anlarım. Söz etmesem de yanına kalmaz ki kar günahı sende. Oh. Ezra, ¿estás bien? ¿Qué pasa? O sea, no estoy... Vale, Osan, mi tripa. Vale, vale, ven aquí. Es un calambre, siéntate. Osan, no es un calambre, me duele la tripa, Osan, no puedo vale, vale, caminar. Tranquila, Ezra, no pasa nada, nos vamos al hospital. Voy a llamar al médico, tú tranquila, te tengo. Osan, no puedo caminar. Vale, yo te llevo, cógete, te llevo. Osan, vale, vale, ya estamos. Una silla. Ayuda, venga, por favor, rápido, ayuda. Vamos, traed una silla. Despacio, está embarazada, tened cuidado. Despacio. No se preocupe, ya la tenemos. Osan. Sí, Ezra, estoy vámonos. Aquí. Ezra, ¿estás bien? Nuestro médico está de camino. No vale, sé qué ha pasado, vale, estaba señor, bien. Tranquilícese. Nosotros nos ocuparemos de ella. Ezra, Ezra, Osan. ¿Estás bien? Ezra, mi Osan, vida, estoy aquí. Miedo. Estoy aquí, mi amor, no tengas miedo. Todo saldrá bien.
¿Mi mujer está bien? Dígame. Señor O'Shan, tenemos que llevarla al quirófano para el parto. Es muy importante tanto para ella como para el bebé. Si esperamos más tiempo, podría ser muy arriesgado. ¿Cómo ha podido pasar tan de repente, doctor? Estaba yendo todo bien. La preeclampsia puede ocurrir de repente. No es la primera vez que lo vemos. Sé que es un parto prematuro, pero confíe en mi experiencia. Pero estarán bien, ¿verdad? No les pasará nada. Es un parto prematuro, pero todo saldrá bien, ¿no? Doctor, necesito que me lo asegure. Todo irá bien, ¿verdad? Por favor. No me mire así. Dígame que todo irá bien y que no les pasará nada. Por favor, doctor, dígamelo. Señor O'Shan, lo siento, pero no puedo prometerle nada. No, no lo entiendo. No entiendo nada. ¿Cómo ha podido pasar algo así? ¿Por qué? ¿Por qué ha pasado esto? ¿Por qué nos tiene que pasar esto? Mi mujer ya ha pasado por mucho, ha pasado por ya mucho. Ya la hemos preparado. La tensión está controlada. Aún está en la habitación, así que puede ir a hablar con ella. Muchas gracias. Ezra. Van a llevarte a quirófano enseguida. Lo sé. Pero no te preocupes, todo irá bien. Parece que esta niña tiene prisa por nacer. Ha decidido llegar antes de lo que le toca. Nada más. De pequeños me diste un beso en la mejilla sin mi permiso. Me acuerdo. Me dio mucha vergüenza. No se lo dije a nadie. Pero estuve muchísimos días sin lavarme la mejilla. Ezra. O'Shan, si me pasa algo, prométeme que cuidarás de nuestros hijos. No, prométemelo. No, no te va a pasar nada. O'Shan, prométemelo, por favor. No, prométeme tú una cosa, que saldrás de esa cirugía y que volverás conmigo. O'Shan. No vas a volver a dejarme, ¿vale? O'Shan, prométemelo, por favor. No te va a pasar nada. Todo irá bien. Estoy muy, muy cansada. Ya lo sé, ya lo sé. Pero tú vas a salir de esta. Lo harás. Y yo os esperaré aquí, a ti y a nuestra hija. ¿Está claro? Tranquila. Señora Ezra, si está lista, podemos llevarla ya a quirófano. Thank you.
niña preciosa. Oh, ¿quién es la niña más bonita del mundo y de toda la galaxia entera? ¿Tú sabes por qué tienes los ojos tan bonitos? Por tu mamá. Son de tu madre. Mira. Tu madre es tan preciosa como tú. Cuando crezcas, te contaré cómo le robé el corazón a tu mamá, ¿vale? Te lo contaré todo. Todo, señorita Ada. Todo. Bueno, vale. Puede que fuera tu madre la que me robó el corazón. Pero es igual. Porque gracias a eso tú estás aquí y eso es lo más importante. Tú eres lo más importante, ¿sabes? ¿Ozan? Mira quién viene por ahí. Hola, mira, mira, mi pequeño amor. ¿Te vienes? ¿Te vienes conmigo? Mira. Ven con mamá. Te quiero. Ven aquí, mi amor. Ven. Atlas. Cariño. ¿Le dices hola a tu hermanita? Eres muy bonita. Señor Atlas, ¿dónde está su chaqueta y su abrigo? En mi cuarto. Venga. ¿No le da vergüenza estar tan preciosa después de dar a luz? Usted tampoco está mal, señor Ozan. Bueno, me cuido para gustarle. ¿A que sí, hijita? Ozan, venga, que llegamos tarde. Está bien. Toma, te lo paso. Gracias. Está buenísimo. Sí, así fue como ocurrió. Está todo buenísimo, riquísimo. Que aproveche. Toma, échate un poquito de sal. Se lo ha comido todo, ¿verdad? Sí. ¿Te ha gustado, hijo? Mira a tu hermanita. Como debe. ¡Menexe! ¿Qué pasa, Sunrut? ¿Has visto esto? ¿Lo has visto, Pedrusco? Nunca verás uno de estos, pobre. Te acabas de casar y sigues metiéndote conmigo. ¿Cuándo vas a dejarlo de una vez, hija? Jamás. Es imposible, imposible, porque sé que me quieres igualmente. Qué tonta. Pero es verdad. ¿Sunrut? ¿Ese no es el anillo que te compré? No hace falta que lo digas. Mamá. Lo ha cambiado. Sunrut. Hermanito, menos mal que tu hijo se parece a ti. Me han dicho que duerme súper bien. Sí, duerme súper bien. Esperemos que Ada saque tu sentido del humor. Ya verás qué guay. No es por ego, es por mi invento. Por eso duerme tan bien. Papá, no lo llames invento. Además, es horrible. Gracias a ti oigo aspiradoras por todas partes. Ay, papá. Ozan, ¿puedes pasarme la sal, por favor? Claro, papá. Maravilla, papá. ¿Eh? ¿Qué? No, tranquilo, no es nada. Es que me ha gustado. Cariño. Cariño, no te queda zumo. ¿Por qué no vas al súper a por un poco más? ¿Quieres ir? Sí. Pues venga, campeón, al suelo. Venga. Cuidado, tened mucho cuidado. Que no toquen el suelo. Vale. Muy bien. Hay cosas muy frágiles. Ten mucho cuidado con eso, por favor. Te he dicho que tengas cuidado. Hijo mío, Ozan. Coge tus cosas, venga. Voy. Venga, cariño. Ah. Perdona. Se te ha caído. ¿Quieres ser mi amigo? Soy Ezra. Yo soy Ozan. Adiós, Ozan. Un día me casaré con ella.
¿Has visto cómo ha ido por el tubo? Ven, que te subo, hijo. Muy bien hecho. Muy bien hecho, campeón. ¿Yo también quiero? A ver. Si es que siempre tengo que liarla de una forma u otra. Te quiero muchísimo. Y yo a ti.